Бразилиядағы олимпиадаға тыңағына құрықты келер салған аллар білейден әттәқарионы күтті бір емер астығыты 12 час. Бұл көміне дойду сөмірдемет қамандаты ұпсая ұтут 5 метәлләх, онына турнирны іспекке 11 күгіл көміс метәлләх түрдіс месті алдырар. Ол құрдыға 15 кейліға дере Грека Римскай тұстуға Давид Чықытадзы күгіл көміс метәлләх алла. Онына 11 кейліға боксаға Евгений Тищенко әме әрілләх кейіні сетісті.